a entregá e maneho di e krísis na e crisisbeleidsteam, anto nan ta dirigí i nan ta tuma e desishonnan tambe. Anto ami ta ei pa nos bisa, ya, mi ke bisa ni aprobá, pero soportá òf e desishonnan ku nan tuma. Den e struktura nos tin tambe bou di e crisisbeleidsteam nos tin un un team di crisis operashonal, na hulandes nos ta yam'é un OCT, un operationele crisisteam, ku ta nos bisa kaminda ku e crisisbeleidsteam ta atendé e puntonan di atenshon riba nivel stratégiko. E crisisteam operashonal ta atendele riba tereno táktiko operashonal i ora ku bo tin un krisis ku tin diferente aspekto segun e Ziekenhuis Rampen en Crisisplan ku Fundashon Mariadal tin, nos por disidí tambe pa aktivá sentronan di akshon, na hulandes actiecentrum, kaminda ku kada sentro di akshon tin un área definí ku nan ta atendé kuné. Na e momento aki pa e krisis di kapasidat ku nos tin pa ku personal, nos tin sinku sentro di akshon ku kada un ta atendé un parti di e retonan ku nos ta topa. Podisé Bo por para ketu ki rato Mirella tambe pa splika kua ta eseinan si boso komo prensa ta haña interesante. Pero prome ku nos sigui laga nos tòg pasa un rato un pida di e speech ku mi a tene djabièrnè ultimo na dia di enfermeria. Anto mi proposishon ta pa a base di lokual ku a papia den nos no ta bai pasa henter e speech solamente parti ma e ultimo parti di e crisis ku nos por kuminsá awor ku e preguntanan ku tin serka boso komo miembro di prensa a base di informashon ku a duna djabièrnè ei. Nos ta ta bai di akuerdo kuné di e forma aki? E sonido ta bon pa tur e miembronan di prensa? Ok, laga nos shoot. Tami? Dies un otro sifra. Si na 2017 mas o menos 30.000 pashènt tabata bin pa aña bin hasi uso di nos poliklinika pa haña kuido di spesialista, apenas seis aña despues, na 2021, e ta 41.000. Djis ta duna indikashon di e logronan i e trabou ku nos ta hasi. Na e momento aki nos tin algun reto tambe. Nos tin e reto ku e desaroyo aselerá aki, kaminda ku bo ta mira ku pa kasi kuido e peso di trabou a subi pasobra e habitantenan ku ta biba den kasi kuido, ku ta keda den kasi kuido a bira muchu mas kompleho. Bo ta mira ku pa kuido na kas, no solamente e kantidat di klientenan ku tin nesesidat di kuido na kas a subi, pero tambe e e peso i e kompleksidat di e kuido ku nan mester a subi. Meskos tambe ta konta e parti hospital. E kos aki ta dunando un preshon. Nos tur sa. Motibu ku a siñalá e preshon ei i mi ta kontentu ku boso a siñal'é. Pasobra mi sa ku nos a keda Boneiru hopi biaha den nos sistema di tabaho boneriano, nos ta sintié, nos ta sufrié, pero nos ta keda ketu. Einan tambe nos ta mira kambio, nos ta birando mas asertivo. Tremendo. Pues p'esei djabièrnè pasá Mi a komo hunta di direktiva mi a aktivia no e ZIROP. E ZIROP ta para pa e Ziekenhuis Rampen en Crisis Opvangplan. Nos a forma un team di crisis, e crisisbeleidsteam manera ta yama na hulandes. Nos a forma un grupo di ku nos a yama e krim, e team di krisis operashonal i tambe nos tin diferente sentro di akshon ku kada un tin un tarea. sostené boso den e momentonan difísil aki. Pasobra nos tin algun reto. Reto number uno, ta birando mas difísil pa nos haña personal kualifiká for di resto di mundu pa bini ku nan. E gastunan pa trese nan ta subiendo drástiko. Anto, si bo mira tambe kon nos kosto di bida aki na Boneiru a subi, kon inflashon a subi, kon preisnan a subi, ya, den momentu aki nos tin e reto ku e lump sum budget ku ZCN a pone, a proponé pa 2023, no ta dèk nos gastunan kompletamente. Pues nos a bisa nan ku nos no por bai di akuerdo ku nan proposishon, nos ta den diálogo intensivo ku otro, pero mi ke pa boso keda trankil pasobra nos por prueba kiko ta e subida di gastunan. Esei ta nifiká ku tin ora mi ta tende rumoresnan ku si podisé no por paga salaris fin luna. Shownan, e kolega di tempi Kouchi Boudo, den nos ta parti di Antillas esakinan tabata riesgo. Na e momento aki eseinan no ta riesgo. Mi ta tende algun rumor ku si podisé nan ta bay kita hende ku trabou. Nos mester mas hende. Nos mester ménos hende. P'e kanal di kuido ku ta duna. Dus tampoko no ta klòp. Pregunta di parti di miembronan di prensa base di informashon duná. Ken ta esun promé ku ta hasi pregunta pa e otronan sigui? Ai met, mi kier sa nan tur ta bisa wak bo directo of di banda. Nos di pregunta semper. Bon bon. Mi ta habri e tanda pa mi coleganan cu nan permit. Si mi bay bek riba declaracion di Dòkter Frans, mi ta nota claramente cu bo a menciona tambe sigur algo cu ta purda presion y peso riba Maria Dal. Anto masha tempo nos ta proba cu cambio di esaki por ta nos no a custuma cu ainda pero Nos tin cuminsa biba cu e realidad. Ki dia ta bay stop, ami ta usa e palabra manera ke ta, cu e cas di grandinan? Pasobra Fundacion Maria Dal ta manehando un hospital. E cuido di grandinan ta great en alles, pero ta yega un momento cu bo no por keda cargu'el e manera bo ta cargu'e awor aki. So di mas hende grandi ta sigui bira mas grandi, nan no tin un lugar pa bay tampoco, pero mayoria famia, ami ta usa e palabra bon, Ta Maria Dal nan ta wak como esun cu tin cu bay zorg pa nan and case closed. Con bos nan ta bay sigui deal cu esaki den futuro? Tin un plan pa esaki? Mester bin un fundacion, un otro un organisacion cu ta bay carga e parti manera nan ta yama di cas di cuido di grandinan vooral? Un bon pregunta. Laga mi contest'é asina aki. Mester bin un di dos cas pa hende grandi. Puede ser hasta un di tres. Ya. Pasobra si bo laga e bira mucho grandi enter e ta bira un cos caminda cu e habitantenan ta sinti nan completamente confortabel. Den pasado nos a palabrá ku VWS, e tempu ya ZVK, awendia yama ZJCN, ku Fundashon Maria Daal tei pa e habitantenan ku mester di kuido mas pisá, ku mester di lokual nos ta yama na hulandes e verpleeghuiszorg, ya. Siendo ku bo lo tin otro gruponan di habitantenan bastante hende grandi ku tambe lo mester di kuido residensial, pero esei ta ora e kuido un tiki ménos pisá. Anto p'esei Fundashon Maria Dal den futuro serkano no t'ei p'eseinan. Pues awor aki Ministerio di Enseñansa ta trahando pa bini ku los bisa e entidat, e fundashon, e struktura p'esei i tambe pa yega na konstruí e fasilidatnan ei, pero nan lo no ta parti di Fundashon Maria Dal. Mi sa si e ta claro asina aki pa bo. Men tin un plan pa futuro ku ne. Tin un plan pa futuro, nan ta trahando riba dje. Mi ta haña ku no ta na Fundashon Maria Dal pa duna e informashon detayá ei. Nos podisé bo por aserká ZJCN, ya, i ta un plan ku ta kana den nos bisa estrecho kontakto ku nos, pero mi ta haña ku laga nan ku ta doño di kurpa di e plan ei, di e maneho ei, laga nan duna boso komo prensa informashon. Pero e plan ei ta ei i nan ta trahando riba dje. ZJCN, Kiko ta e palabrashon ku tin di e kantidat di sèn ku nan ta pone disponibel pa kuido pa aña? Esaki ta algu ku ta subi tur aña dependiendo di e kantidat di habitante ku bo tin, pasobra entretantu Boneiru a bula 24.000 habitante òf e ta keda meskos. Pasobra awor mi a tende señor Frans bisa ku nan ta proponé, esta di manera nan ta stipulá, pero nan no ta puntra. Kiko e gastunan ta of nan no ta loop mee ku e gastunan manera nan ta? Bo ke splikashon simpel of esun na plaka chikí? Na plaka chikí. Ok, awor. Dòlars ku tu kòmbe, di kere Giovanni tur hende ke ta. Ok, ok, ya e dòlar la mi sa, nos ta médiko mi ta. Pero laga mi kuminsá splika, wak. Nos tin un, nos ta haña un un lump sum budget. Dus un, nos bisa na modo di papia simpel bisa un saku di sèn pa nos duna e totalidat di kuido pa aña. Si? I kada aña e montante ei ta subi. I e ta subi a base di un porsentahe ku ta tin un instituto na Hulanda ku yama NZA ku ta hasi estudio di institutonan di kuido, anto nan ta wak kiko ta e desaroyo di gastu di personal, kiko ta desaroyo di gastu di e otro materialnan, anto asina nan ta proponé na e ministerio di VWS e porsentahe ku e e tin ku subi. Asina ta bai. Pues e no ta mará na e populashon. Anto lokal bo ta mira ta ku nos populashon ta subiendo rápido. Mas ku mil pa aña bo por bisa e ta subi. Ya. E no ta mará na esei. Riba su mes no ta problema pasobra ku wak nos tin por ehèmpel un verloskamer. Ya. Den pasado pues nos a tin kuantu parto pa aña? Shen? Shen of algo menos. Awoki nos tin 250 parto ongeveer pa aña. Ta e kantidad di personal e sala e sala di parto ta mesun a keda meskos. E kantidad di personal ku bo ta usa no ta kambia kua kantidat. Pero lugar di duna shen bo ta duna 250. Entonces significa ora ei cu e e gasto pa cada parto a baha, pero ya, bo no por usa mita team di parto. Ya, dus ta p'esei nos ta palabra e dia cu no, nos ta e e laga e cu e presentahe di NZA ta subiele. Anto natural ta yega un dia, un momento caminda cu bo volumen ta sigui subi cu eri si e ta cuminsa primi, pero ya nos relacion cu nan ta bon, bo ta produci e cifrasnan, nan ta analisa nan, anto eri asina bo ta yega e ora di na palabracion nobo. Pero te cu awor aki esey no tabata necesario. Ya, locual ca pasa ta cu door di covid nos gastonan aki na Boneiru a subi cu un porcentahe mas halto cu na Europa, Hulanda Europeo. Anto esey ta pone ora cu a surgi e deficit cu cua nos ta awor aki den dialogo intensivo cu nan pa nos yega na un solucion satisfactorio. E ta duidelijk asina aki? E covid, laat bisa, e pandemia a pone ku e gastunan a subi? Dus e pregunta ta si covid a pone gastunan subi? Sigur sigur. El a subi, pero na kon nos por, pasobra señor Frans a bisa ku ta haña un suma, un budget, un saku di. Hopi hende lo tin gana di sa ta kuantu sèn e saki plati ta, anto kon e ta wòrdu repartí den e servisionan. Pasobra si. komprondé ku tin un krísis, ku men esaki plaka mester bira hopi. No, no, no. E krísis ku tin na e momento aki ta pa motibu di skarsedat di personal. E ora kiko debe hasi pa akumulá òf pa reklutá mas personal? Ta trahando riba dje riba diferente liña, ya. Pero e crisis cu tin na e momento aki ta un crisis di scarsedad di personal den relacion cu e, nos bisa, e subida di cuido cu nos ta duna y cu awe nos kibe duna boso algun cifras mas pa boso por mira con e subida ey ta. Esey eigenlijk ta e problema na e momento aki. Mi conoce bon trahador. Den, si, trahador. Personal. Corecto. Pasobra e ultimo añanan aki e cantidad di trahador cu nos tin no a subi, pero bo ta mira cu nos gasto di salario si a subi pasobra e nivel di personal cu nos ta trece ta riba un nivel mas halto. E problema grandi ta cu na resto di mundo bo tin un scarsedad di personal pa cuido. Nos ta birando Mas difícil pa bo haña nan unu, e lokual ku ta kosta pa bo trese nan ta a subi barbaramente. Si bo mira kiko nos ta paga pa nan por alohá na Boneiru tambe a subi. Si bo mira kiko esunnan ku ta bin bisa bin biba kinanan kiko tin paga pa un container bini hoy en dia Boneiru. Duna un ehèmpel, nos a trese un personal for Aruba pa kinanan, kompará ku promé Covid, e container ta kosta dies bia mas tantu pa trese di Aruba pa kinan. Kaminda ku ántes promé ku Covid bo ta paga mas o ménos 2000, segun pa un container di 20 òf ta 40 pia, awor kinan e ta 20.000. Alblief? Mientras tanto e prijs a baha. Korekto, natural tin un efekto di covid, tin efekto di guera na Ukraina, tin efekto di di prijs di di petroleo ku a subi. Pero kiko ta bai hasi pa rekruta trahadó òf pa. Ta trahando riba dje, ya. I. Ta bai un kampaña pa interesá muchanan hóben pa. Wak, si, sigur sigur. Wak, bo tin ku traha riba, wak, e tipo di problemanan aki, laat mi duna un otro ehèmpel, no. Mi, mi, mi konosé un, un hende ku ta studiando pa, un di Boneiru aki ku ta studiando pa bira médiko, e ta koriendo stasje na un hospital na Den Haag. E hospital tin seis sala di operashon. Tin dia ku kuater ta será pasobra nan no tin sufisiente personal. Anto e dia e tardi ei promé nan ta bèl kanselá tur e operashonnan di e kuater sala di operashon ei. Pa esei ta e realidat ku un rònt mundu nos tin n'e momentu aki. Skarsedat di personal. Dikon? Pasobra ku e klap ku e pandemia di covid a krea, e kantidat di profeshonal di kuido ku a disidí ku nan no ke traha mas den kuido ta grandi. Nan ta sali bai buska otro profeshon pasobra e trauma ku nan a pasa den dje ei nan no ke keda den dje mas. E ta un problema grandi. Aki tambe esei a sosodé? Akinan no na gran eskala, no. Dan schuif een tiki, nan ta tende bo stem bon. Si. Tin e hopi hende, manera Giovanni ta bisa, ku a sali bai buska algu otro pafó di kuido, pero tin hopi enfermera tambe na kas dor di ku nan haña long covid. Dus eseinan tambe ta uitgeschakeld. Dus por ta nan no por traha mas, ehersé nan trabou manera promé. Dus ta p'esei e skarsedat. Enton e ta e ta tur kaminda. E ta tur kaminda i akinan bo no a mira esei den gran eskala, mi ta bolbe bisa, pero bo a mira si e despues di covid mi ta kere ku t'esei ta hungando tambe e e komo ta bisa e kansansio, e e uitputting awor aki bo ta mir'é. E kansansio mental? Mental, si. Bo sa, esei tin su efekto, bo no ta mir'é di biaha, pero e ta e ta drag on, e ta, bo ta ripará na e trahadónan. Tin psikolog, psikolog ainda den Si, si. Sigur. Sí. Mi tin mag añadí dos kos mas. Wak ta bien seka tambe ku pa aki na Boneiru nos di Fundashon Maria Daal ta mira ku den e e funshonnan den sierto funshonnan mas i mas trahadó nos ta mira ku ku tin un di dos trabou. No pasobra nan tin gana di traha dos trabou riba un dia, pero e sèn no ta yega fin luna. Awor imaginá bo no, ku bo a traha ocho ora serka Fundashon Maria Dal. Bo bai traha un otro kaminda. Kon bo lo ta e siguiente mainta ora bo bin traha bèk serka nos? Ya? Dus tur e faktornan ei ta hunga un papel. Nos ta mira, nos ta haña señal por ehèmpel di e banko di kuminda, e voedselbank, ku nan ta mira ku tin mas i mas trahadó di Fundashon Maria Dal ku ta bin buska kuminda serka nan pa nan yunan por kome pasobra e sèn na fin di luna no ta yega pa nan por duna nan yunan kuminda. No ta un problema di nos so, pero imaginá bo ku bo ta bin traha anto bo tin preokupashon ku bo yunan tin hamber òf bo tin preokupashon ku bo ta mira ku e sèn no ta yega pa fin luna pa bo por kumpra koi kome pa bo yunan. Kon bo por traha? I no ta nos so ta mir'é, por esei mi sa si otronan ta bis'é, pero nos tin n'e momento aki riba e isla aki problemanan ku nos mester wak kon nos ta solushoná nan. Si bo tin hopi hende den un kas, kombiná ku tur e kosnan aki, ki ora e trahadó ei ta haña chèns pa e por sosegá, pa e por keda salú di mental, físikamente, emoshonalmente? Nos ta den un problema serio, shònan. I no ta kinan so. Tin mas kaminda, tin mas kaminda ku bo nan ta siñalá eksaktamente mesun kos aki. Pero Dòkter Frans ta bisa wòrdi ku ta buskando un solushon pa e falta di personal. Sí. Pero a mismo tiempo bo ta bezig ta deal tambe ku ZJCN. Pasobra bo buska kuantu personal ku bo ke pero bo mester tin e sèn pa bo paga nan tambe. Kon bo ta bay deal ku esei tambe pasobra bo ta bezig ta deal ku dos problema pareu aki nan. Wak, na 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 final di dia wak e struktura ku Hulanda i Den Haag konosé ta un struktura kaminda ku e momentu ku nos mester di e sèn ei nos ta ñe. Solamente nan lo no hink'é mesora den budget, pasobra bo tin ku bin responsabilisá pa kiko lo bira den budget. Pero bo tin un struktura kaminda ku e kontinuidat di e kuido, dus e sèn pa bo por atendé e kompromisonan pa e kuido por sigui drei, ta bini i lo sigui bini. Esei ta ora ku bo ta kai den un emergensia manera a deklará awor aki? No. Di e skarsedat di personal pa relashon ku e e preshon di trabou. Nos no tin un emergensha pa ku e parti finansiero. Ya? Wak, ku dus pasei mi pasei mi a purba ta entrando di e mi mi speech di dia di enfermeria. Pa bisa ku esun ta bisa ku nos no por yega pa paga salaris fin di luna no ta klòp. Nos a tin dèking pa tur esei. Anto si e sèn ku nos tin no ta yega, ZJCN ta perkurá p'e, pues esei no ta eshu. Dòkter Frans a hoy den kombersashon promé ku e revista kuminsá. Nos a papia di por ehèmpel ku ora hendenan drenta den hospital e zusternan, e dòkternan tin ku bai traha mas duru kompará ku ora e hende ta aden kaba. Bon, pero mi ta puntra mi mes tin e parti tambe ku ta keda bin ku enfermeronan ku dòkternan. Spesialistanan for di afó kambia nan kada tantu tempu. Esaki tambe no ta pone un preshon riba e e e maneho, e kuido di den hospital di e otro hendenan ku si ta keda kinan? Ba, mi mi por kontestá bo pregunta di diferente manera. Wak, un siudat di grandura di nos. òf un un pueblo di grandura di nos na Hulanda Europeo no tin hospital. Pues, i un di motibunan pakiko nan no tine ta ku e ora ei bo no tin sufisiente trabou pa bo por mantené e profeshonalnan ei riba e nivel ku nan mester keda. Pues bo mester tin sufisiente trabou pa e profeshonal ei den su área di ekspertise, spesialismo, ku e por si haña sufisiente kaso pa e por keda dominá su área di ekspertise òf su spesialismo. Nos problema grandi kinan ta ku nos no e dor di ku ta apenas ya kuantu bintitres mil i piko hende ta biba kinan, bo no tin sufisiente trabou pa nan pa nan por keda mantené Nan skills. Nan skills nan. Di ku e kresementu ku a nota awor aki? Te ainda bo no a yega e volumen, e populashon pa bo por garantisá esei. Anto pa bisa boso bon, e populashon ei ta mas ku 300,000. Ya? Dus ta p'esei nos bisa nos ta trahando, nos a lanta un kooperativa di hospitalnan den e parti karibense di Reino. Nos ta trahando pa wak kon nos por bai join forsa pa asina ei dor di traha mas huntu nos por haña ku nos spesialismonan òf nos profeshonal di kuido por draai entre e hospitalnan entre nos islanan anto haña tòg sufisiente trabou pa nan keda dominá e nivel di ekspertisio ku nos ken. Pero n'e momento aki dus un mi konsehonan ta si boso sa kon nos por laga e populashon sigui krese mira for e punto di bista ki ta bon ke ta trese otro reto pero pa e parti di nivel anto esei ta pone ku bo ta den un fase awor aki kaminda ku bo profeshonalnan di kuido ta bini i bai i mas profeshonal di kuido di nivel haltu nos haña por ehèmpel di nos mes nan tambe tin ku bai afó e kos ei no ta bai kambia por lo pronto si nos ke pa nan keda riba e nivel hulandes europeo di profesionalismo. E crisis cu tin di personal esai ki efecto tin riba e cuido cu Fundacion ta duna? Te ainda e no tin ningun efecto. Ya, pero p'esei nos a activa e ziekenhuis rampenopvangplan. pa bo mobilisá Na tempu. na tempu pa bo no warda te ora ku bo ripará su efekto ante ora bo ta bai move. Dus nos a mobilisá trempan. Pero e preparashonnan ku bo tin ku hasi ei ta tuma tempu. Banda di esei ta asina ku IGJ, Inspekshon di Salubridat, di Hulanda foi e prome momento ku nos a disidí ku ta bai aktivá e ZIROP, nos a informá nan. Kada tantu dia nos ta na sea nos mes ta manda pa nan òf nan ta manda puntra nos ki ta e situashon. Pero te ku awor aki e no tin ningun efekto negativo ni pa pashente, ni pa pashènt, ni pa habitante di e kas di kuido, ni pa kliente den kuido na kas. Mi sa si tin algu mas ku bo ke añadí vanuit e aksiesentrumnan, Mirella? Sí, mi lo mi ke splika kon e aksiesentrumnan ta hinká den otro, modo ku nos por keda keda mobili keda kontrolá e situashon den kuido, den hospital. Nos a richt den sinku aksiesentrum, un di nan ta komunikatie, esei ta Un team ku ta bai zòrg pa keda komuniká den FM, pa keda den kontakto ku nos team koordinatornan pa keda duna informashon ku ta nesesario. Paden i manera un dia awe kinan ku tin he persconferentie pa por informá prensanan tambe kon e situashon ta awor aki. Tambe nos tin un actiecentrum mobilisatie, esei ta pa wak nos ta bezig ta wak kamindanan ku tin ziekmelding òf ku tin ménos hende pa traha, e team ei ta bai sòrg pa mobilisá. For di otro afdelingnan ku no nesesariamente ta trahando ku kuido pero ku por bai yuda den kuido. Dus nan ta bai sòrg pa saka personal pa yuda otro kaminda. Nos tin e monitoring, esei ta e team ku ta monitoreá e ku nos ta keda tòg pa duna e kalidat di kuido pa esei no bai na peliger e kwaliteit anto ku veiligheid pasobra esei mester ta geborgd. Ya esei ta un di e teamnan i tambe nos tin e team di laga mi wak kiko mi a mis nos ta bezig ta richten un team di medische uitzendingen si yega asina leu nos no ta einan ainda pero pa tog nos ta bezig esei si. Pa si yega asina leu ku ku ègt hopi trahadó a kai afó anto ku bo no por duna e kuido nesesario, ku bo tin un un sentrum asina ingericht pa por huntu ku ZJCN pa por he verplaats nos pashèntnan na na otro lugá. Entonces nos ta papia di Kòrsou, Aruba òf Colombia. Pero nos no ta einan ainda, pero ta kosnan tòg ku bo tin ku neimei si un afdeling kai afó òf hopi. E por e por bai bira un problema. Oh sorry, e ta un solushon sigur. Wak, i e ta un solushon si bo ta papia di pashèntnan ku kaminda ku nan no por warda p'e kuido. Pasobra si e pashènt tin algu ku e por warda, e ora ei bo tin e tempu ku bo ta mobilisá personal djafó, anto e ora ei e ta kai bai riba un lista di espera, i ora ku bo tin e personal, e tim riba nivel atrobe, e ta haña su kuido. Meskos ku durante di covid, no? Un dado momento ta los bisa operashonnan di emergensia so tabata hasi, ya? No ta no tabata duna kuido elektivo, ya? Pero asina ku. Covid a pasa, e pashèntnan ei ku a keda posponé, a yama nan traha sita, nan a haña nan kuido. Pues bo tin ku hasi distinshon entre un pashènt ku tin algu ku mester di kuido inmediatamente, esei e ora ei tin ku regl'é, òf unu ku lo bini riba un lista di espera wardando bo yega riba bo sterkte di personal atrobe pa nos por yam'ele pa e bin haña lokual ku tin planeá. Pero awor aki operashonnan normal ta tumando lugá òf sala di operashon ta pará ketu? No, tur operashon ta gewoon bai door komo plan. Sí. Sí, ons planning. Tin problema ku esei no. No. Awor e situashon ku nos ta den dje, kuantu tempu ta premirá ku ta bai keda asina ki boso dòkter Frans a bisa ta trahando riba dje, pero kon serka bo ta mira un solushon kaminda bo por bisa ey mi ta normal e bèk na Marieta, kuantu tempu e por dura? Wak, e ta e ta difísil pa bo por pronostiká, pasobra tur kos ta dependé di kon lihé bo por mobilisá. Eigenlijk e ta depende di dos kos. E ta depende di e personal ku bo tin awor aki ku ta malu, kon lihé nan por bini bèk na trabou. I tin un chèns ku tin un grupo di nan ku por bini bèk na trabou pero den komienso nan no por traha 100% ainda. I dos, e personal ku bo ta buska djafó, kon lihé bo ta hañ'é. I e di tres punto ta ku lanos bisa nos ta traha den dor di ku nos tin e kooperativa di hospitalnan, mañan mainta mes nos tin un reunion kaminda ku konhuntamente nos ta nos ta uni forsa pa wak kon por solushoná sierto di retonan aki huntu. Pasobra huntu bo tin mas forsa pa solushoná ku kada ken riba su mes. Pues e ta algu ku bo ta atendele riba diferente frontera ku diferente nivel pareu. Di dia pa dia. Di dia pa dia, ya. Anto esei mi lo no riska bisa akinan kuantu tempu. Asina ku nos ta sinti ku nos por hasi un pronóstiko asina ei, nos ta dispuesto pa anunsiá boso. Pero na e momento aki nos ke anunsiá ku nos ta trahando riba dje. Pero awor tin relashon di trabou ku Hulanda tambe i Hulanda kon ku bai bin ta mas grandi ku Aruba, Boneiru i Kòrsou. Bosnan por konta ku un backup di Hulanda kua e personal ku bo mester den kaso di ègt un urgensia, emergensia mas grandi òf nan por bin yuda Sigur sigur. ya ku awor aki wardando esnan ku ta malu rekuperá? Sigur sigur. Pero mester realisá ku nan tambe tin skarsedat. Ya. Dus nan n'e momento aki, nan skarsedat di e hospitalnan na Hulanda ta mas grandi ku nos skarsedat. Ya, nos n'e momento aki no tin lista di espera. Nan si. Pa e echo ku fei Covid bin ariba nan no a logra di solushoná dor di skarsedat di personal, nan no a logra di solushoná nan skarsedat, nan listanan di espera. Nos si. A a trece extra personal aden, den dos aña nos a, un aña y medio ongeveer, nos a clear nos lista di espera cu a surgi durante di covid. Nan no. Dus awor aki nan problema ta mas grandi cu di nos. Djis pa duna un idea, djis pa duna un idea di kico nos ta bay dje. No tin ora, bo sa, nos ta sinti nos aki nan, manera hey, nos tin un problema, pero tin ora nos no, si bo wak den contexto, Pasobra nos no tin lista di espera na e momento aki. Dòkter Frans tòg un pregunta mas. Awor e dòkter Frans a menshoná e parti di di e salario trahadó bai traha dos trabou. Fundashon Maria Daal no por hasi algu na esaki sin ku tene kuenta ku e e mínimo sosial ku lo tin ku bai yega na dje un dia? Anto anto Crea un problema riba e isla? Wak, la, laat mi pone asina aki, ya. Nos, despues di dies dies 2010, nos a, usando e salario minimo, nos a introduci e sistema di e kas di funshon di Hulanda Europeo. Si nos hisa salario mínimo akinan, outomátikamente e ora ei e ta subi den sobrá. Pues e solushon di e trayekto aki ta sintá den kiko ta bira e maneho di, nos bisa, rekompensa di labor na Boneiru, Saba, Sint Eustatius. Ya. Pasobra no ta nos so tin e problema aki. E problema aki tin ta mas kaminda riba nos islanan. Ya. Pues e ta un, e ta un problema ku wak si mi mira tòg por ehèmpel e manifestashon ku a sosodé djabièrnè último ei, e ta bisa algu. I nos tambe ta parti di esunnan ku ta sintié. Nos trahadónan tambe ta parti di esunnan ku ta sintié. I natural nos ta ekspresá esaki na gobièrnu di Boneiru, na Hulanda, pero e solushon mester bira un solushon struktural. Si no, nos no ta solushon'é. Posibel e parti oumentá kaminda ku trahadónan di Fundashon Maria Daal ta sigui bai hasi diferente trabou. Kon Fundashon Maria Daal lo por bisa nan no, wak rato no bai traha dos trabou pa bo sosegá bo por traha e trabou mes ku bo ta traha fásil kuné anto. Anto bo sèn ta yega fin luna. Exactamente, bon ya Rubén. Anto un pregunta mas. No, wak. Si por no dividié, mi sa kon si por tin un bista ki tipo di trahadó di Fundashon Maria Daal, por ta un werkster òf un verpleegkundige, kon. Wak, laga mi, laga mi duna un ehèmpel. Wak, laga mi duna un ehèmpel, laga mi duna un ehèmpel, no djakinan, pero di Hulanda Europeo, ya. Na Hulanda Europeo Ya, na e momento aki hasta personal ku ta traha riba nivo di enfermera tin di nan ku nan salarios no ta yega pa nan atendé nan kompromisonan básiko fin luna. Tin hospital ku a kuminsá ta wak kon por yuda nan. Ya, pues wak tin hende ta tin ora ta bisa si, pero e hende aki no sa kon manehá nan sèn. Ami no ta kere kos ei. Ya, si bo sèn no ta yega, bo sèn no ta yega. Bo tin pa maneha tampoco, bo maneha. Precies. Wak, ta p'esei mi ta kere a yega e momento ku nos tin ku e baka na su kachu, ya. Covid, guera di Ukraina, subida di di prijs di di petroli, ya, el a aselerá un problema ku nos ta tin kaba, el a hasié mas klaro, anto awor ku nos tin ku solushoné ku. Asina mi ta mir'é. Un pregunta, ta mira un sa ku ta ku ta 2011 ocho ocho mil i pico Ah, nos por pasa e cifras. Sí, e meneer aki ke bai na nos cifrasnan. Sí. Ok, sorry, mi tin Nos tin un pida No, nos tin un presentacion pida, pa sí. boso. Oh, ok. Ta mucho purá. No, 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 no. Time is money, toch? Ta claro. Ta claro. Pero con bin e baha di den punto di bia. Ok. Wak, e prome cifra aki nos tin ku gradisí ZJCN, pero mi a menshoná e cifra aki, bo ta mira kon na aña 2011 ta tin kasi 7000 pashènt. Ablief? Ok. Na 2011 ta tin, mi ta stroba e bòrsha patras? Na 2011 nos ta tin mas o ménos di Boneiru kasi 7000 pashènt tabata bai pafó di Boneiru pa kuido médiko. Aña pasá e tabata algu mas ku 1700. Na 2011 nos a kuminsá ku tres speshalista. Hoy en dia nos tin mas o menos 30 speshalista na Boneiru, speshalista médiko. Ya. Dus maske ku e populashon a subi kasi dòbel di 2011 pa awor aki, bo ta dunando asina tantu kuido aki na Boneiru mes ku e kantidat total di pashènt ku mester bai pafó di Boneiru pa kuido a baha di 7000 pa algu mas ku 1700. Ya. Pregunta riba e grafik aki of nos por bai pa e siguiente datos? E siguiente datos ku por mira aki nan, nos a pone prome di 2017 e populashon di algu mas ku 19,000, 2022 el a krese bira algu mas ku 22,500. Ya. Loke a menshoná durante mi diskurso na Dia Enfermeria, di 30 mil pashènt ku bishitá poliklínika di speshalista, el a subi bai 41 mil i algu. E kantidat di pashènt ku a drumi den hospital a subi di 2.400 na 2017 pa 3.300 i piko 2022. Lokual ku bo ta mira ta ku e averahe di kuantu dia un pashènt ta keda drumi den hospital aki na Boneiru a baha di 2017 3.1 pa 2022 pa 2.5, pero si mi bai bèk mas den tempu na 2011 un Un pashènt ta drumi un averahe di 4.4 dia den hospital. I oy en dia, aña pasá, e averahe ta 2.5 dia den hospital. Awor natural tin un pashènt ku ta keda 25 dia den hospital, pero tin ku ta operá bai kas e mesun dia. Dus p'esei bo ta yega ora na e averahe di 2.5. Wak, e averahe ke ta mustra, wak, ku e, kiko e sifra aki ta bisa pa hendenan ku ta komprondé e mundu aki? Ku, ku e parti di hospital na Fundashon Mariadal ta dai hopi, hopi efisiente. Awor, nan por bisa. Bo sa kiko? Boso no tin kuido intensivo. Pues, boso no ta hasi si e pashènt ku tin operá tin problema di kurason òf nier òf pulmon, boso no ta oper'é kinan. E ta bai afó. Dus e sifra aki no ta na bo e plachi total. Dus nos a hasi un petishon na ZJCN si nan por manda pa nos awor e di e 1700 pashènt ku ta bai afó, no ta tur ta drenta hospital pa fo'i Boneiru. Dus pa nan manda nos e datos di kuantu di e 1700 i piko a drumi den hospital i kuantu dia nan a drumi den hospital, pasobra nos por mira kiko ta e plachi di nos, anto riba ta haña riba dje. E kuido ku bo no por a duna na Boneiru òf ku tabata e kuido ku tabata kuido mas kompliká manera di kuido intensivo ku bo no tin, anto bo ta haña e plachi total. Un pregunta riba e parti ku señor Frans a bisa ku e hospital ta traha hopi efisiente. Sí. Pero kon e por ta traha efisiente si tin hendenan ta warda tres pa seis luna largu pa un operashon, bai kas bin bèk, bai kas bin bèk. I esaki ta algu ku mi a eksperensiá di klientenan. Ku bo topa na bo ta na hospital i nan ta bisa bo ma bini ki nan nan bisa mi aki tres luna mi por hasi operashon di rudia, aki seis luna mi por hasi operashon di lomba. Kon e por ta efisiente anto tòg tin ku warda seis luna largu? Wak, efisiente mi ta definí e momentu ku e tratamentu inisiá. Tin un periodo ku tin ora bo tin ku warda, uno, pasobra bo di ser e spesialista no ta akinan. Dos, tin spesialista ku bo tin un tempu di warda pa bo yesa kinan mas largu, ku tambe nos ta monitor kuantu tempu bo tin ku warda pa bo yega un spesialista. Anto, nos bisa. Kiko ta haña akseptabel ta wòrdu, esei ta keda relatá na kiko ta e averahe di espera si bo ta ta biba na Hulanda Europeo. Dus tin norma, tin definí pa kada spesialismo tin norma definí di kuantu ta akseptabel pa bo warda promé ku bo drenta kuido. Ya. Pues, si un hende ta kere ku ya mi tin un problema di rodia, nan a bisa mi mi tin problema di rodia, ke esei ta nifiká ku aki dos siman mi ta operá? No. Pasobra tin operashon, tin tipo di operashon kaminda bo tin ku warda un sierto periodo promé ku bo por yega enanan. I esei ta un parti ku bo no por evitá pasobra bo no. Tin un sierto, ya komo mi bisa, e henter e e logístiko di komo ta organis'é. Laat mi duna un ehèmpel. Operashon di di heup òf rodia, e pashènte ta keda drumi den hospital. Nos tin kuantu kama na hospital awe? Ongeveer 30, mas o ménos? 24. 24 kama. Si bo operá 12 di e pashènte riba un dia, Bo no tin sufisiente kama pa e otro kasonan. Pero esei nifica ke ta warda? Si. Pues e no ta efisiente. Wak, no, podise bo definishon di efisiente ta otro ku nos definishon di efisiente. Nos definishon di efisiente ta una bes ku bo drenta kon largu bo ta keda den. Anto e kuido despues tambe a konta huntu kuné. Anto una bes ke el a operá sali, e kuido despues tambe a sigui konta ku su sistema di nivel. E nazorg, korekto, si. Pasobra bo. Nos ta monitor tambe si e pashènt mester a operá di nobo, ya, si el a haña komplikashon, si el a haña infekshon despues di operashon. Dus tin diferente kriterio ku bo ta monitor pa bo wak e kalidat. Anto ora ku inspekshon di salubridat bini, nan ta analisá tur e tipo di kosnan aki. Pregunta. Mi ta hañando un par di pregunta ki un di nan, Poliklinika no ta alkansabel via telefon. Un pashènt ta bèl masha hopi mes ku e por haña un asistente. Boso ta na altura di e situashon? No muchu tempu pasá nos tabata tin un problema ku nos ret di telefon. Ta trahando riba dje. Ta wardando riba los bisa. Kon ta bisa kos ei? E e hardwarenan ku a keda bestèld kaba, un parti òf eigentlik un parti di esaki ta los bisa ku ta nos mester hasi, un parti kaminda ku ta Telbo tin ku hasi. Pues nos ta konsiente di dje, nos ta trahando riba dje. Tin problema òf tin malkontentu pa ku e maneho interno? Di Mariadal. Kon mi tin. Kon tin ku wak esei? Kon mi tin wak e? Den e sentido ku bo ta ta biba ei fora serka diferente grupo ku lo tin un maneho no korekto òf un mal maneho na Mariadal ku gastamentu di sèn ku ta pone ku ta kai den sierto situashon pa ku asuntu di sèn i tambe pa paga personal. E kere nan ta referí tambe n'e parti di Dòkter Frans mes a bisa ku asta di Mariadal mes tin trahadó di ku traha dos trabou pa por kòm over di bia. Awor no tin sèn den ka pa paga mihó e trahadó di Mariadal ya no tin no di bèsio di dos trabou e ta wòrdu bon pagá e salarisnan no ta bon. Wak, Nos nos ta trahando awor aki pa yega na un wak e nivel di salario spesialmente ta depende tambe di kibo ta palabrá ku bo sindikato. Ya na e momento aki nos tin un a firma un cao nobo, un akuerdo di kolektivo di trabou nobo pa 2023. Anto n'e momento aki tur e dunadónan di trabou di den kuido di Boneiru, Saba ku Sint Eustatius ta reuniendo na Sint Maarten huntu ku tur e sindikatonan di Boneiru, Saba, Sint Eustatius pasobra nos ke uni forsa pa bo por Nos bisa den añanan binidero aki, ya, un union ta krea forsa, ya, ku e ora ei bo por bai e negosiashonnan ei ku mas forsa dor di ta huntu. Nos ta trahando awor aki pa yega na un, nos bisa, un, nan ta yama en holandes un raamovereenkomst, un akuerdo di, ya. Kiko, komo ta yama ku na papiamentu raamovereenkomst? Un akuerdo di. Un akuerdo di kalkulashon pa futuro? Sí, òf da eigenlijk kaminda ku nos tur di Boneiru, Saba, Sint Eustatius pa ku kuido ta bai kana huntu. Anto asina ei komo un frontera bo por bai sinta na mesa ku Den Haag i negoshá. Bienestar di salaris, kondishon di trabou primario, kondishon di trabou sekundario pa tur trahadó di den kuido. I tur na un nivel. I tur na un nivel. Ya, anto es e nos ke promora pa introdusí e koki pa promé di yanüari 2024 awor. Ya, pues ta kanando riba dje. Trahadónan ta na altura di esaki tambe. Korekto, paso. Es ta wòrdu envolví. Sindikato AFBB na momento ki ta na Sint Maarten tambe. Siman pasá tur e doño di trabounan a reuní na Sint Maarten, pues ta trahando riba dje pa bo yega na e e e tipo di union aki ku ta krea e forsa ku mester pa bo por sigui krea kondishon di trabou rasonabel pa bo trahadónan. Anto bo mi ta bai bek na e pregunta pa mi kontesta dòk, pasobra dòkter Frans no a kontesta esei, pero pa loke ta trata e parti interno finansiero e maneho ta sano òf dòkter Frans ta bisa ya e no ta bayendo bon pasobra esei ta loke nan ta insinuá tambe no ke men tin malkontentu pa ke maneho interno di e direktiva awor aki di Mariadal òf esei no ta biba. Mira for mi punto di bista e no ta biba. Wak, nos tin mas o menos kuantu por esei, 660 trahadó. Sa unda sta mas grandi ku tin. Yani, mi ta kere ku nos por tene kontentu 660 hende. Ya. Na otro banda, ya, esei den mi diskurso di di enfermeria mi a bisa, nos hendenan ta birando mas asertivo. E ta un bon kos. Ya. Pues, i tin ora un hende ta, un hende ta mira un kos ku e otronan ta keda ketu. Ku esun e ta ekspres'é ta un bon kos. Ya. Tin ora ainda nos tin ku siña, ok, ora bo ta ekspresá kos, kon bo ta ekspresá? I kon bo ta dialogá. Pero esei tambe ta bini, no? Bo ta mira kon nos na Boneiru ta kambia. Tremendo. Ya, djabièrnè mi a bis'el. Wak, di tur aña finansiero nos tin di nos accountant eksterno un relato finansiero ku ta haña un aprobashon. di dos kos, unu, ku e atministrashon manera tin ka den otro ta klòp, pues ku bo por responsabilisá na unda e sèn a bai, pa kiko a usa e sèn. Pero den nos kaso nos ta bai mas aleu. Nos ta haña tambe un un aprobashon di lokual ku nan yama na hulandes rechtmatigheid. Es desir ku kua a base di kòntròl di e accountant eksterno e ta prueba ku e sèn a wòrdu usá pa duna kuido na pashèntnan, kliente, pashèntnan di hospital, klientenan di kuido na kas i habitantenan di kas di kuido ku tin derecho riba e kuido. Ultimo pregunta ku mi tin, kuantu pashènt a wòrdu mandá ku air ambulance aña pasá? El a subi, el a keda meskos, kuantu e ta pa aña? Mirella, bo sa esei foi bo kabes? Mi sa bai mi kabes, pero el a subi si. No, el a baha durante di e añanan. E, dus foi kaminda ku nos a kuminsá, laga mi wak si nos tin algu di dje skirbí. No, e no ta aki dera. No, nos ta busk'é pa bo. Foi mi kabes, segun mi e ta mas o ménos entre doshen pa doshen sinkuenta buelo pa aña. Di ambulance. Di air ambulance. Pero. Tin un par di aña kaba ku e air ambulance di Fundashon Maria Daal ta bula no solamente pa pashèntnan di Fundashon Maria Daal, pero e ta perkurá pa traslado di pashèntnan di Sint Maarten Medical Center, HOH i CMC si nan hasi petishon. No, pero loke ami ke sa esunnan ku ta sali di Boneiru. Sí. Pa exterior. Esei ta ongeveer 200, 250. No, e total segun mi ta mas o menos. Loke nos ta hasi ta nos ta bay buska e sifra exacto, nos ta percura pa hañ'e. Sí. Ta ta Met solo kere of tin mas miembro di prensa ku ta interesá den e sifra aki? Tin Sí? hopi air ambulance inderdaad. Sí. Na e momento aki mas o menos mitar di tur nos buelonan di air ambulance ta pa pashènt di e otro hospitalnan. Sí. Di pafó i men Saba ku Statia. Saba, Statia, Sint Maarten, Kòrsou, Aruba. Boneiru ta un. Mitar ongeveer ta di pashènt di ku ta sali for Boneiru i mas o ménos mitar ta kosa. Pa duna un ehèmpel, segun mi aña pasá Sint Maarten Medical Center nos ta tin mas ku un miyon dòler di buelonan ku nos hasi pa nan. Pa djis duna un ehèmpel di ku. Kiko Covid a hasi posibel, no? Osea riba kuminsá uni forsa. Nos tin, nos eigenlijk nos kuido di air ambulance, eigenlijk kos e ta un intensive care ku tin hala. Pa bo tene pashènt na bida. Anto una bes ku e otro hospitalnan mira lokual ku nos tin, Ora ku nan tin un pashènt ku ta krítiko, nan sa unda nan tin yama e ora ei, tòg? I nos ta transportá pashèntnan pa diferente kaminda. Tin ora tin pashènt ku ta bai, pasobra mayoria di nos pashèntnan ta sea Kòrsou, Ruba i na Colombia, Medellín. Pero nos ta pa e otro hospitalnan, nos ta bula pashèntnan na Colombia, pa Bogotá. Cali. Nos ta bai Panama. Nos ta bai Panama. Surinam. Nos ta bai. Sí. Surinam, Guadeloupe, Martinique. Pasobra. Pasobra bo ta haña ku por ehèmpel awor aki tur e kompanianan di seguro na Europa tin nos den nan sistema. E meni segun mi ultimo nos a bai buska un pashènt na Bahamas. Bo tata un hulandes, segun mi, pa kuminsá bai bèk Hulanda, nan a yama nos, bisa bai busk'é na Bahamas, mi sa ku nos a trese Kòrsou òf ta Boneiru? Kòrsou, segun mi. Nos a trese Kòrsou pa nan a pone riba KLM pa e bai Hulanda. Ya, dus tur e, e nos bisa e alarm centralesnan. Na Europa, no na Hulanda so, na Europa nan entretanto nan tin nos den nan sistema y de bes en cuando nan ta bishita nos tambe pasobra nan ke mira kiko ta e calidad di servicio, nan ta ñe bon, nan ta haci uso di nos. Pero manera Dòkter Frans a menciona un miyon awor y esey ta e isla riba ta paga Boneiru si of ta bos tambe sin pagu'e? Nan ta paga Fundacion Maria tambe. Correcto, logico. Si, pasobra ta nos servicio ta. Ok. Awor, kiko e structura di air ambulance ta awor? E ta Parti di nos acute zorg. Mirala, splik'é ki mas detayá. Sí, air ambulance ta parti di acute zorg inderdaad. Sí. Sí, air ambulance. Sí. Parti di acute zorg y tambe cu su mesun structura, e tin su team coördinator. Antombra ya team di flight nurses ku ta verpleegkundigenan ku ta traha riba special care, intensive care verpleegkundige, bo tin tambe di spoedeisende hulp i di operatiekamer tambe bo tin anesthesiemedewerkers, dus esei ta forma e team di di flight nurses. Anto inderdaad un call ta drenta ku bo tin ku ku nos por buska pashent elders. Anto nos air ambulance ta wordo ingezet. Y tambe puede ser un llamada pa un traslada un mucha ta otro cu. Si. Anto e parti di avion puede ser ta keda den otro. Sa es un compania pa bula of y tin cambio den esey planea pa futuro. Air Maria ta seguro. Esei, Bon, si Giovanni por ta bo por duna mas. Wak, si, ta bai bin un kambio einanan. Anto e e kambio ku ta na kaminda tin di aber ku dos kos. Wak, Pa lei, ora ku nos bira parti di Hulanda na djes djes 2010, a hinka den lei ku nos mester a traha yega na e nivel hulandes europeo di kalidat i seguridat di kuido. I un dado momento e ministerio di INW, Infrastruktura en Waterstaat, a aserká nos bisa nos tene aki, shownan, nos ta finansiá E parti kuido médiko di ambulans komo Hulanda, komo Den Haag, pero nos ke pa sober den futuro e parti tékniko di e avion tambe mester bai kumpli ku e normanan i e kriterionan europeo. Ya. I e ta kuminsá ku e, esei lo nifiká ku e avion ku bo ta stashoná kinanan den futuro mester ta registrá na Hulanda Europeo. Esei ta nifiká ku e téknikonan ku tin ku bai mantené e avion e mester ta registrá segun e sistema europeo. Entrená, sertifiká segun e sistema europeo. Dikon? Pasobra henter e supervishon di e seguridat ei di e inspektornan di seguridat di aviashon ta riba e modelo europeo. I nan a indiká ku esei ta e direkshon ku nan ke pa e kos aki bai. Esei ta nifiká ku e airambulans. Den futuro ora bo hasi e switch ki e ta bai bira mas karu. Ora ku nos papia ku Ministerio di VWS ku nan koleganan ambtenaar di Ministerio di IEW mi bisa nos e kos aki, kos aki ta nan reakshon. No tin un prijskaart pa siguridat. Pasobra kiko tin tras e kos aki ta siguridat di bo aviashon. Pues esei ta e desaroyo, e kaminda ku den añanan binidero nos ta bayendo. Oh, nan ta willing pa pag'é. Korekto. Nan tin ku pag'é, tin un prijs karu. Sí, pasobra nos mes no tin esei. I nan a indiká kaba ku nan ta dispuesto di pag'é. Pues awor aki nos ta den e proseso pa bai kuminsá kalkulá kiko e lo kosta den e struktura aki i asina i ta sigui te ora bo yega na un palabrashon. Nos tin nos tin tékniko sertifiká boneriano si ku por atendé ku europeo tambe. Esei ta un bon notisia. Korekto, ya. Wak. Nos tin riba hopi tereno na Boneiru aki, nos tin desaroyonan bon. Ya. Tin ora nos mes no ta para ketu na kuantu kos bon riba hopi tereno nos tin. Ha. Anto esaki en bèrdat tin e lokual ku ku Aimet ta bisa ke tin rason, ya. E ta hasi henter e proseso aki mas fásil pa bo dal e stapnan aki. Pero e ta nifiká mas, e ta nifiká, hey, ora kaba. E ta nifiká ku kon bo ta manehá e avion ora e ta pará riba pista tambe e hende mester ta sertifiká. Ta yen di detaye ta bini ku bo tin ku tene kuenta kuné ora ei. Ablief? Wak. Si bo hisa produkto di bo di bo servisio, otronan ta interesá den dje, bo por amplia bo flota. Anto e ora ei ta bini entrada via otro kaminda, anto e ora bo ta yuda kubri e gastunan. Awor, Air Ambulance nunka lo bira algu komersial ku bo por gana sèn kuné. Bo mester por break even kuné, si. Javier di cu mi tempo a caba. Awor esun cu tin un pregunta di wak na siguiente conferencia di prensa. Ya? Ah, no, no. E di ta berke topico aki? Si, si. Ok. Conta e posibilidad pa trece zusternan y dokternan for di Colombia, por ehempel. Wak, nos como, awor cu nos a lanta e cooperativa di e hospitalnan den Caribe, nos ta trahando pa wak Kon bo por yega einan? Pa kasualidat e siman aki tin un enkuentro na Aruba ku inspekshon di Ulanda, inspekshon di Kòrsou, inspekshon di Aruba i inspekshon di Sint Maarten ku nos komo e kooperativa di hospitalnan pa wak kon nos por yega na un struktura ku ta krea e posibilidat ku e pashènt, e medikonan ku awor si nos ta manda pashènt pa nan, por ehèmpel na Colombia, ku bo por haña nan aki nan tambe. Dus nos ta trahando riba dje. Bo tin ku bai tene kuenta ki ta bo leinan, bo bo tin ku bai ahustá sierto leinan, pero e nos ke yega einan. Ya, pasobra e ta hasi e solushonnan mas fásil. Ya? Paso, wak, si, si mi por haña médiko, si mi tin skasidat di médiko, mi por haña na for e region, mi por solushoná e koki mas fásil. Dus nos ta trahando riba dje. Mas pregunta òf esaki ta sufisiente pa boso televidentenan, radio oyentenan, lesadónan? Danki. Tabata un placer, Mirella. Sí, masha Misa aki ta danki. bo laatste palabra pa e. Siguiente biaha.